kita dapat dua caca. Udah kebalik, dua caca dan satu mainan. Terus lihat deh mainannya, lucu banget ya, lucu banget. Langsung aja kita buka. Oh guys, bagus banget. Welcome back to my YouTube channel Gisha Garana. Dan sekarang kita bakal nge-review caca Girl Fantasy yang surprise tie inside. Dan langsung aja kita buka ya guys, tanpa basa-basi. Wah bagus. Belum dibuka tapi bakal. Wow guys. Wow. Ini yang dapat. Terus kita dapat dua caca. Udah kebalik, dua caca dan satu mainan. Terus lihat deh mainannya, lucu banget ya, lucu banget. Langsung aja kita buka. Oh guys, bagus banget. Jadi aku harus pasang dulu, dan di sini aku dapat yang mana ya kira-kira, ini wajahnya kali ya. Kita dapat gini. Waduh, saya kupu-kupu. Aku suka banget warna biru, cocok sama baju aku. Dan aku, wah ini udah ada mata ya guys, ini mata. Aku dapat yang mana ya guys, tebak deh. Aku dapat yang warna ungu. Wah, aku dapat yang warna ungu guys, yang ini, karena ini rambutnya ungu. Langsung aja kita pasang. Gimana ya masang? Ini kali ya. Keras juga ini. Sini. Itu gini. Ini udah jadi kayak gini, dan belum matanya di sini. Langsung pasang matanya ya. Matanya mini banget guys. Kalian bisa di Indomaret atau di Alfamart ya namanya, yang di tempat permen-permen gitu guys. Jadi aku mau pakein matanya, mata aja dipakai ya guys. Ini stiker apa? Oh, ada dua guys, ini guys. Oh, aku tahu caranya. Ini ada dua tuh guys. Ini ada yang hijau dan ada yang pink. Balik ya. Jadi aku udah tahu cara yang pertama itu tuh, dikitain lah. Pertama masuk situ. Dan ini udah ada tersembunyi. Dan aku langsung mata satu lagi, masa dia cuma punya satu mata. Oke, maaf ya videonya agak kepotong, soalnya ini aku ada di meja. Dan maaf aku nggak terlalu heboh. Lucu banget. Nah, di situ kita pasang sayapnya. Tada, jadi. Dan ini itunya ya guys. Dan ini aku dapat yang warna ungu, yang ini. Lihat, agak ngeblur, gak apa-apa ya. Tuh, aku dapat warna ungu. Dan sehabis itu aku bakal masangin ini. Oke, aku lepas dulu ininya. Bagus. Sebentar guys. Kita taruh di sini. Kita taruh mukanya, muka kau ada di mana? Muka kau ada di. Oke, udah. Habis itu
kita pasangkan rambutnya. Rambutnya gemes loh guys. Dan jadi aku dapat yang ini guys, bener nih, lihat nih. Yang ini aku tuh pengen. Lucu banget. Aku terbang. Dan ini Caca seperti biasa, dan ini satu untuk aku dan satu untuk ibu aku ya. Oke, bye. Thanks for watching ya guys. Like, subscribe, comment, share, dan share ke media sosial kalian. Bye.